O jora ono rok nai tongo tabok jorani koktoma Gumoti TV ni mangpliwo belaikeno jora hamia haikeba Tiprasa Rok ni Jwngjal Tai Pailiya himano teidu bukhaste bai khopja sonkhola molsom kamiwo achomsa khoroksa Tiprasa haikeba Tiprasa ni nokhungo haina hai nokhungo hor khamwi thapla chawi thangnani nangka amtui haikeno nungjagi phaika mangpliwo saimangkha Nok Khamwi Mungsa Manwi sombarani molsom hnoi paithago o Jwngjal ni pate mungno nogoi tongui maliya teidu amchaini luku hamkrai nai borom ganang rok tai kwbangma Tiprasa singkrak rok thangui ganao bachamani bo nugjagi phaika nainedi Gumoti TV ni mangplio paithak jora tai tamoko kacharka hasin lukurungni bwskango tabuk jarani bagai asukno khulumka Gumoti TV ani okale belai amka ngai ini mo bubagara singkrak rok kocok pai mani tini ngai belai kakjang mari bo ani nokhung bokja ongmani oning din posto nangka bakta buku nangka sengtini hagi hai bubagarani tagi nungni bisingti hamya shitra tai menakno chung kaham kathar pohor ni chung sasa bai shimino mechani mano phaidi o diwali te ni kathar jorawo joto hamya chayani menakno pohor bai mechen layani Diwali terno rugai TTADC ni bakhaktui jotono hamjakma te kha ka hamya pharo o Diwali terni pohor bai jotoni langma chung sasa unthung hambai Tiprasa Rok no subana hanoi जों सफायजाक सौतुरि सफायजाक सोनखला मलसमपारा अपारानि बुमु बिसि जाम्बुक बिसि आन्डार अम्पि ब्लक सालगोसे सेकां जोङो बुहुबजुक समबारानि मलसमनि नङिमा खानो न खामि थांखा आरो माइबो दंमानि 10 मन बिनि बिसा सगि जानानि माइ पोस्टमानि आबो खामबाय गलार सम्पूर्ण खायदो ग्यास रक अबर दा जों बरो सिनि तोदि इउनिट तिप्रामा थाहैके बरो जों खामा लगलगे दा 11 तारिखै गोबाना हलै जों फायका आंनोबो दंथिनो मार्कोपुलो कलय गस्पेल कलय जोंनि तिप्रामा थानि गारक तांकराक रक जोंनि सिकि मलसम ताइ जोंनि आरो पारानि जेरै रकम मासामसो बर' जों सुबानानि फायका अब हायकेबा जोंनि तिप्रासा बाय तिप्रासा जों मा सुबालागाय कायसा चलिया सुगिया नुखे जों अब हायके मासु बानाय चिनि तिप्रासा रंनो अब हायके चिनि तिप्रासा बाय तिप्रासा चिनि खानसा चिनि बुबागाराजा खानसा हमानि खानसाना ताइबो ट्राक खायनानि बागै जों अब हायके मासु बानायदों Kesam sekali.